সাবস্ক্রাইব কৰক অসম জিকে চেনেলটো আৰু বেল আইকনটো ক্লিক কৰক নতুন নতুন এডুকেশ্যনাল ভিডিও আৰু জব নটিফিকেশন পাবলৈ Hello friends, welcome to Assam GK. আজি আমি আলোচনা কৰিম কম্পিউটাৰৰ ওপৰত কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট কুৱেশ্যন আসাম সেক্ৰেটাৰিয়েটৰ এক্সাম আহি আছে फ्रेंड्स তো আসাম সেক্ৰেটাৰিয়েটৰ এক্সামত ভালেখিনি কম্পিউটাৰৰ ওপৰত কুৱেশ্যন হোৱা যাব সো আজি আমি আলোচনা কৰিম কম্পিউটাৰৰ ওপৰত কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট কুৱেশ্যন আসাম সেক্ৰেটাৰিয়েট এক্সামৰ বিষয়ে অকল আসাম সেক্ৰেটাৰিয়েট এক্সামতে যে আহিব এইবিলাক হেনে ধৰণৰ নহয় এসএসসি এক্সাম বেংকিং এক্সাম সবতে কম্পিউটাৰৰ ওপৰত কিছুমান কুৱেশ্যন হোৱা যায় আৰু এনে ধৰণৰ কুৱেশ্যনে আহি থাকে মোস্ট ৰিপিটেডলি সো আহকচোন আজি ভিডিওটো স্টাৰ্ট কৰো প্ৰথম কুৱেশ্যনটো হ'ব গাইস কুৱেশ্যন নম্বৰ 1 byte is equal to how many bytes এটো হ'ব অপচন বি 8 bytes how 1 byte equal to 8 bytes question number 2 what is the meaning of OSI in terms of computers what is the meaning of OSI in terms of computers option D open system interconnection open system interconnection what is the meaning of OSI in terms of computer open system interconnection question number 3 one nibble is equal to how many bytes it will be option A 4 bytes one nibble is equal to how many bytes option A 4 bytes ULSI microprocessor is used in which generation of computers ULSI microprocessor is used in which generation of computer it will be guys option D 5th generation of ULSI microprocessor is used in 5th generation computer ULSI from full form hobo ultra large scale integration question number 5 who invented keyboard kone aviskar korisil etu hobo Christopher Latham Solz option D Christopher Latham Solz who invented keyboard Christopher Latham Solz question number 6 it khube important question what is meaning of EEPROM the option B electrically erasable programmable read only memory electrically erasable programmable read only memory option B EEPROM or full meaning ahi thake friends question number 7 what is meaning of OMR hobo optical mark reader question number 8 which function key is used to check spellings which function key is used to check spelling it will be option C F7 nor jogedi ami spelling check koribo paru question number 9 which type of storage device is a BIOS which type of storage device is a BIOS it will be option A primary type of storage device is BIOS is a primary storage device primary type of storage question number 10 which is a application software among following tolor kuntu application software etu hobo Microsoft Office eta application software option D question number 11 in computer what converts AC to DC in computer what converts AC to DC the option D SMPS question number 12 which among following is responsible for specifying address of a memory location which among following is responsible for specifying address of a memory location the address bus answer B address bus
Question number 13. Which among following is responsible for finding and loading operating system into RAM? Which among following is responsible for finding and loading operating system into RAM? It will be option A, bootstrap loader. Bootstrap loader. Question number 14. By pressing which key we can move to beginning of a page? কোনটো কি আমি প্ৰেছ কৰি কোনটা পেজ প্ৰথমৰ পৰা চাব পাৰো প্ৰথমলৈ উভতি যাব পাৰো হেতু হ'ব অপচন ডি হোম কি by pressing which key we can move to beginning of a page option D home key. Question number 15. Computer resolution measures computer resolution e ki bujabo etu hobo option C number of pixels. Computer resolution measures number of pixels. Option C number of pixels. So guys, aji ami 15ta computer upor most important question discuss korilo. Etu hoise part 4. আগৰ ভিডিও বিলাক যদি সোৱা নাই আপোনালোকে চাই লব প্লেলিষ্টত পাই যাব সকলোবোৰ ভিডিও সো গাইস আজি ভিডিওটো ইমানেই আপোনালোকে যদি ভিডিওটো ভাল পাইছে লাইক দিব আৰু আপোনালোকৰ মতামত জনাবলৈ নাপাহৰিব কেনেকুৱা হৈছে ভিডিওটো আৰু এনে ধৰণৰ ভিডিও পাই থাকিবৰ বাবে আপোনালোকে যাতে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব